Mayap a yabak pu kekayu ngan, magrosaryu tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala ngeni ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang malakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, baliktan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Ronel Pasion, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. At Miss Amy Garcia, a manuknangan Candaba, Pampanga. Makatakdang kasal king January 23, 2021, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage a pamakitagun a milyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Para pu king kapasalamatan na ning balayan ning Mayap a Pastul, at karing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic and family, Pina Mercado, Delpina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mister and Missus Salvador Patdu and family, Zenaida Pagco and family, Corazon Nicdao, Eduardo and Frida Gomez, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Patrick Matic Yalung, Diana Canda, Gloria Magtoto and family, Chris Galang, Luz Angeles, Roas and Butchu family, Edsel and Annalisa Villapando, Mercy Dungca and family, Mister and Missus Lawrence Laksamana and family, Eddie and Miriam Pantig, para karing karelang 33rd wedding anniversary. Para pu king special intention da ri Mayor and Missus Eduardo D. Mandato, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labong, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Romalyn and Rachel Gomez. Para pu king birthday da ri Lerma Dizon, Fatima Felisa Labong, at Jimmy Ferrer. At para king 40 days nang Isabelita at Marian, iyuli no pu sana king ligaya banua ring kaladua da ring kapatad tamu di Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Ruperto Senior, Ruperto Junior, Adelaido, Emeteria, Rita, Luis, Francisco, Silvestra, Francisco Junior, Elisita, Javier. Atyu tana pu king solemnidad ning pangapahayag ning Ginu, talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, misan pa anting balayan na ning Dios, makatipun tamu kaniting kapagmasusyan ning banal a misa, king kafiesta na ning pamipahayag ning Ginu. Mas balu tamu king fiesta na ning atlung ari. Dening king marayung lugal, ngeni miglayag la at miras la king bingut a mabat king labangan. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaluang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala tamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Itangan pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, alang kupas a Dios, king aldo ngeni bilalag me karing taung ating kasalpantayanan ing maningning nang katutuan ning amanung mikatawan tau. Laganap ing sala mu, malapit ing lugud mu. Ilipat mu kami karing angganan ipairal na niting yatu painturu king bie, a nung nu ing kekang Espiritu gagawa nang ganap ing sablang bage. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anting aldo. Ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa. Dapot keka, ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili ya keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari, datang la uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen, mititipun la ban keka muli. Datang la ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai, akikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatwan kang tula. Galgal ka uling na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat. Manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan, ibat Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. O Dios ko, ing kekang ari, keya yang turuanan, matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan. Ing keyang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag a bulan. Magari sa karing mingatbat-ngatbang dagat, at manibat king ilug Eufrates, angga king sikoti na ning yatu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ding ari na ning Espanya, at ding aliwang kapuluan, buis da keya rang iyampang. Ding ari ring Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, duku la keya. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Sagipan na la ring pakakalulung keyang daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryo karing tau karing mengalabas a panaun. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti, king kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring pagano, nung makananung atin lang dake ring Judio, king kanuanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan, at karake la king pangaku na ning Dios, king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Maria, uling keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus karin Bethlehem, Judea, kanitang panaun nang Haring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la aslagan at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi ya ing linto ing keyang batuin at dintang keketi ba mi yang asamban." Kabud abalita nang Haring Herodes iti, tutu yang megulu isip, antimurin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la't tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" "King Bethlehem, Judea," ngarang mekibat, "uling sinulat na pu ning propeta, 'Ika, Bethlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda. Uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel.'" Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisa na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakwan na lang papunta Bethlehem, kambe na ning anti kaniting panabilin, "Munta kayu at panintunan yeng miyamasamas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad-agad kanaku. Ban keta, aku man, munta ku at samban ke." Kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, meko na la. Kabang dalan, linto ya ing batuin a ikit da king aslagan. Migpasiuna ne naman karela, angga king miras ya at tinuknang tulid na ning lugal a kabilyan na ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklod la arapan at simban de. Kaybat biklat da la ring lamak a darala ra at inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes. Inya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Antalu. Ot dakal na naman bakante keni. Pu keta. Nung la retang katakatang tau keng kilwal, lawen-lawen ku la pu, e la rugu metagindeng monoblock. O ita makatansalansan la pa buri nang gangeni. Silip-silip ku keng obal. Ha? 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 Mapilan na la jajaging deng atyu. Kutang, antalu. Yari na, ngatang sumabi, ne pu. Nya pin nung lawen me pu ing pamangan deng kalame, mengaskad na la. Ing ham, melangi ne. Ing spaghetti, ala nang sauce, ngatamu. Kabuklat mu keng ref, ala na. Malungkut ne ing paring mataba. Ala nang pamangan ne pu. Yari na ngatang sasabi, pero ngana ning kekatamu pung kapagmasusyan ning Santa Iglesia, ops, ali pa, atyu pa ing Belen, ngeni ya pa mikumpletu ing all-star cast na ning Belen, uling ngeni la pa datang ding atlung pantas, dening atlung hari a yamanuan tamu. Kaluguran kung kapatad, agpang king ebanghelyu nganang sasabi, ibat la king marayung lugal at miglakbe la, lalakad. Ala pung karwahe, ala pung kabayu, pero pigpursigyan de at migpakapagal la, ila mismu, lekaran de, hari la ren, pero lekaran de para pakikitan ing tune hari, yapin ing Ginu tang Jesucristo. Ibat king marayu, miparayu, ngatamu. Ngeni pung banua ngeni, 2021, sana rugu miparayu tamu mu naman. E itang malili tamu. E wari pu neng kayti lang sasabian, ay, ing taung yan, marayu ne disnan. Nang buri nang sabian dita, minasensu ne, migprogresu ne, ne pu, at meragul ne ketang kayang pigagap keng bie. Ay, ana, ing anak a yan, marayu ya dasnan ing anak a yan, alistu ya, ngatang sasabi. O yan ing paninap tamu ngening bayung banua. Sana rugu, kaybat ning e gana-gana, ining banuang iti marayu tamu dasnan. Ing kaya pu kasi, lawen-lawen me agad mu sabian, ay, e magsilbi. Ating pandemya, marayu ka dasnan. Ating krisis, marayu ka dasnan. Ay, ali pu, atyu kekatamu yan. Ita pung saken, e ku balu nung akakit ye, atyu keni arap ning parish hall. Ita pung kekatang owner, akakit yu pu, potang maglimbun, potang e gana-gana, ya pu rugu ing sulu, yang kekatamu pung speaker, keng dalan uling e ta pu manikuang musikus, medyu busy la, ne pu. O yan, ing gagamitan tamu. Nang sabian da ring aliwa, ay, ing owner na nga mu ngayan, gaya bulaun yan. E dumayu yan, duru-duru ya karin. Pugak-pugak yang makanyan, pupulai yang 10, pupulai yang 5, ngana. O neng anyang misan, mipaintagu, nalalungan deng saken. Ala ku pung gamitan, kailangan kung iyatad ing malan kung marinat, ne pu. At ita, ginamit ke. Mig-NLEX ku pa. Milai ya pang migit, e naman migit. Kulang keng dinalan, ne pu. Anya nyang kauli ku keta kekami, ngara rening kapatad. Aba! Mipaparayu ya pa pala ing saken a yan, ngara. O, ya, isnaban, ngaku. Kaybat na nini, munta ku pa Porac, ngaku, minta ku pa pu Porac, at ala naman mung milyari. Miparayu ya pa. Agyang pang makanta ya mu. At istu pung mag-retreat kami keta king Tagaytay, neng kai maburi lang lalakad deng kapatad a pari, agad da ku mung agkat. Mai, tara, Starbucks tamu, ngara. Tara, tara. Balu yu naman, paring mataba, agad makatakiki ya, pamangan, pamangan. Kape kanu, oneng ngana sinabi, lumakad tamu mu. Minisip ku. Sige, ngak, pamangan ya pa rin yan. Anya pin pu anyang lalakad na kami, ro, miparayu ya kaya ing paring mataba ngayan, misadsad ya kaya, ngana. Hoy, ngaku, tsaka ku mu minuna. Minuna ku pin sang miras, pero anyang pauli na, magsaken ta na ne. Magsaken ta na kasi mabayat na. Kaluguran kung kapatad, o ini ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu kaniting kafiestan. Deng ibat king marayung lugal miparayu la, pero king karelang pangadayu, atagpuan de ing tune hari. Itamu man, kanya-kanya tamu pu, mialiwa taya aus, New Year's resolution, inyang minunang panaun, bucket list, ngara ngeni, ne pu, 2021 goals, ngana, mialiwa la pu ren. Atin tamu buring puntalan, atin tamung bisa tang miparayu ngening 2021. Let us learn from them. Mabiasa tamu pu karening atlung pantas. Nanu ing gewa ra? Purmeru pu, kilala re pamu ing batuin. Ing batuin a minantabe karela. The star that guided them. At e ka mamako talanga. Uling nung ali, e me akit ing batuin ken. Atyu kian? E me akit keta. E me naman akit keng lalam. Pane dapat makatalanga. Anya pin naman, inumpisan taya ining liturhiyang pang 2021, me magsimbang bengi, Adbientu, kaybat Pasku, kaybat bayung banua, tinalanga tamu. E ta sana sasawang tatalanga keng Apung Ginu. Pansinan ye pu ining batuin a tikyan da dening atlung pantas. Anyang atsu la kang Herodes, ala yu ing batuin. Ala yu ing batuin, ne pu. Uling ing kapagnasan da rening atlu, malinis. Pagnasan da, mayap. Ing kapagnasan da pu, yapin ing makasambala king tune hari. Anyang atsu na la kang Herodes, limbug ya ing batuin. Uling balu tamu pu nung nanu ing nasa nang Herodes, e wari, magumpisa ne pung mai-insecure kening ebanghelyu. Magumpisa neng magselos, obat dening atlung aring areni, puntalan de ining pantunan dang hari, kabang yaku ing hari, ngana ne pu. Anya pin, ala yu ing batuin ketang panaun at oras a ita. Lawen ye pu kening ebanghelyu, kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, meko na la, kabang dalan linto yang pasibayu ing batuin. Kalako ra kang Herodes, pepalto ne naman ing batuin papunta ketang anak. Nung bisa tang miras kareng parasan tamu, kaluguran kung kapatad, we should have the proper intentions, the pure intentions and motivations, bang kanita miras tamu pu karin. Ing kadua, lawen taya pu keni, ika mismu ing lumakad. Ika mismu ing gumusal. Ika mismu sikasuan me. Kasi keni pung ebanghelyo, dimdam ta i Herodes, e wari, sige, pantunan ye ne, lumakad na kayu. Potang ikit ye, sabian yu kaku, ngana, bang anta aku man makasamba ku kaya. E pwede ita. O reni reng bucket goals ku, o ining kanakung 2021, at sana i-achieve ku. Kaybat sabian mu kareng katubale mu, o sige ne, o reni, ikayu nang bahala ne. Tsang potang agawa yu na la, sabian yu na kaku, nga mu. E pwede ita, e ra agawa ita para keka. Ika mismu, na rening atlu, ila mismu ing linakad kareng sarili rang bitis. Alang karuwahe, ala pung kabayu, nune ila mismu migpakapagal la, ila mismu migpursigi la, ila mismu sikasuan da ing karelang pamaglakad. O yan ing akit tamu karening atlung arete, nya pin, mabiasa tamu karela. At king katataulian, kaybat deng akarungut i Herodes, ikit de ing Niño Jesus, ne pu. Ikit de ing hari ding sablang ari, ing sala ding sablang sala. Kening ebanghelyo nyang muli na la, e no mibalik kang Herodes. Mentun lang aliwang dalan. Ing 2020, siguru learning experience ya kekatamu. Dakal tamu pu siguru Herodes keng 2020. E ta la babalikan den. Uling nung ali, mipalpak tamu, manabu tamu at masira tamu. Lako ta na la ring Herodes keng bie. Nune, panikwanan tamung pane makatalanga. Uling ya mu naman ing tune, tuntun kekatamu, karing kekatamung tagimpan, karing kekatamung paninapan, karing kekatamung buring kamtan king bie. Kaluguran kung kapatad, kimut ka, miparayu ka. Ing taung bisang miparayu, kailangan yang dumayu at panikwanan nang manigumusal para kaniti king sarili na. Dapot, makatalanga, bang kanita, antabayanan na ka ning batuin. At king pamaglakad mu, e mu no babalik-balikan pa deng Herodes ning milabas. Bang kanita, ika, atagpuan me ing ari ring sablang ari, ing sala ring sablang sala, ing anak a kakalungan nang Indung Birhen Maria, kumpletu ne ing Belen. Itamu man sana, kumpletu na ing kekatamung pamanarap kaniting bayung banua. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo nga anak a bugtung na tamu, a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti, inyang ding taung ibat king marayung lugal dinatang la ban samban ing Ginung Jesus, bustan tamu ing kekatang panalangin maging kasinlawak ne ning yatu. Nya ngatangan pung manalangin king Ibpa, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nong tanggapan, kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding tauan ning Dios damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu, malunus la karing maina, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makomberti la, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin, ban mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Tanggapan na sana ning Ginung Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, magsaya kami king pamakisaut mu kekami kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Bustan mung ya ing maging sulu ring bie mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Pagdamutan mu la, O Ginu, tanggapan mu la, O Ginu. Daungan no ning pagal, gawan mung marangal. Ain ding anak mu, malukat dimut mu, e la pilak o gintu, dapat ibat la king pusu. Ain ding anak mu, para keka, O Ginu, iyampang mi la keka, O Ginu, pabanalan mu la, O Ginu. Tinape na ning bie, alak ning tagumpe. Ain ding anak mu, malukat dimut mu, e la pilak o gintu, dapat ibat la king pusu. Ain ding anak mu, para keka, O Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, e la gintu, mira at insensu, nune ing sakripisyu at pamangan a tatalakaran da, i Jesucristong Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan at pepakit me bilang ing sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlag busal mi, binayu ming ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro, ring anghel at arkanghel, at ing kabilugan a kapulungan karin banua, daralit ming alang tuknang a kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios nang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngeni king kaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, maniganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru ning Ginu. Magkanta tamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, At ipatawad mo kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo. Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Ing katawan nang Kristo. We three kings of Orient are, bearing gifts we traverse afar, field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceed, guide us to thy perfect light. Born a king on Bethlehem's plain, gold I bring to crown him again. King forever, ceasing never, over us all to reign. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Frankincense to offer have I, incense once a day deny, prayer and praising, all men raising, worship him, God Most High. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Myrrh is mine, its bitter perfume breathes a life of gathering gloom, sorrowing, sighing, bleeding, dying, sealed in the stone cold tomb. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale a e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man ing espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampad king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, panimunan mu kami king kekang sala. Saupan mu kaming makakilala kang Kristo kaniting Eukaristia at tanggap keyang mitmung lugud, uling ya ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. First Sunday pu of the month and of the year. Kekatamu pung kaugalian na keti king parokya ning Mayap a Pastul, yapin pu ing mag-second collection tamu for our seminarians para keng vocation funds. Anya pin pu lalapit kaming pasibayu kekayu, uling pung deng seminarista tamu nung apansinan yu, ala no pu, maka-quarantine na nga us kanta. Mag-quarantine no pu kanyan anggang bayu la pu lungub. At kalub da, anti pu itang anyang pamaglub da nyang purmeru, e no pa pu pwedeng lumual. E la naman pu pwedeng tanggap bisita, nune padala ra mu pu, payabut da mu, nung nanu man pu itang payabut da reng pengari ra karela. Anya pin pu pangadi tala na ita pin sana king seminaryo, maging safe karin ing environment para karela ngan, para king karelang formation. At uli na pu niti, lungub na la, nung e ku magkamali, second sem ne kanyan, ne? Anya pin pu, medyu atin na naman pung maragul a pigastusan, anya pin antabayanan tala rugu. Karen pung mag-donate keng GCash, paki-identify na mu pu nung para nanu ya itang kekayung do-donate, if for vocations ya, for parish fund ya, or kanita pu, atiu pa itang Secret Santa, maka-identify na pu sana. Atin pa pung mapilang announcement. Kapabaluan pu, ken pung daratang a Sabadu, January 9, pagmasusyan taya pu ing kapiestan ning Poon Nazareno. At ing banal a misa kapiestan alas 7 ne ning abak. Uli na niti, atin pung Triduum Mass king Miyerkules, Huwebes at Biyernes. Itang alas 5 ning gatpanapun. Salamat pu. Karen pung magdebosyun king El Señor Nazareno, keng balu ku pu, medyu mi-minimize da ing pamamunta karin pu king shrine na king Quiapo uli na pin ning pandemya. Anya, i-encourage da la pu reng egana-gana na ita pin, atin ta namang kanya-kanyang Nazareno kareng parokya, karen ta na pa mung parokya agyang kaba mu mangatsu ya ining krisis a ini. Nya, ulitan ke pu, Wednesday, Thursday, Friday, alas 5 ne pu ning gatpanapun, at keng Sabadu, abak ya pu ing misa na alas 7 na ning abak. Sana pu abe-abe tamu kaniti. Ne pu. Ne pu. Opo. Okay. Talakad tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Duku yu pu ring buntuk yu at manalangin para king bendisyun ning Dios. Ing Dios inaus na kayu ban ipainggulut king karalumduman at lumipat king makapagbulala nang sala. Takman yu sana ing keyang ganaka at kanwanan at mipasiknangan kayu king kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Amen. Uling talatuki na kong Kristo a pepakit king aldo iti, anting metung a sulung saslag king karalumduman, gawa na kayu sanang metung a sulu para king balang metung karing kapatad yu. Amen. Ding mangabiasang tau tikian de ing batuin at atagpuan de i Kristo a sala ibat king sala. Mananu na sanang akit ya naman ing Ginu, potang mapupus na ing pamaglakbe yu keti king yatu. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, Happy Three Kings kekayu ngan. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling ibait ya, ibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu ibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ing balita ku, ibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling ibait ya, ibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu ibait ya i Jesus. Salamat pu ibait